Halo guys, kembali lagi di channel gua Muhaldilana. Bagaimana kabar kalian nih? Semoga sehat-sehat selalu dan ditambahkan rezekinya. Amin ya robbal alamin. Pokoknya mantap caur. Seperti biasa guys, hari ini nih hari Minggu, San Mori mau jalan-jalan, ngiter-ngiter, vibes di pagi hari. Gue lagi riding bersama Aryo Bimo sama Joshua juga. Joshua lagi di belakang, Bimo di depan nih, ZX36. Ini kita lewat Barito ya, lurus saja nanti. Tasnya lucu banget beruang. Antasari ini rencana mau makan di bubur yang Blok M tuh. Aduh, mobilnya keren banget, gila.
Oke guys, nanti bakalan gua mau lanjutkan lagi perjalanan, ditunggu aja. Mantap caur.
Halo. Bang, ada Bang Ali kan di dalam. Kita masuk ya. Oke guys, itu jadi perjalanannya. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa di like, di share, dan di subscribe. Dan ditunggu untuk vlog selanjutnya. Dan gue Muhal Dilana mengucapkan sudah. Mantap caur.